مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وعلى شهيد. Semalam kita masih membicarakan tentang haramnya sembahyang jenazah atas orang kafir, maupun orang kafir itu nang sudah dewasa atau nang masih anak-anak. Walaupun anak-anak itu sudah pernah mengucap dua kalimat syahadat, tetap kita diharamkan menyumbahyangkan orang kafir. Karena itu, apabila seorang anak lahir dari orang kafir, nah, itu sampai ke dewasa inya memerlukan dua kalimat syahadat. Kalaunya orang Islam melahirkan anak, itu kada perlu mengucap dua kalimat syahadat, sudah jadi Islam bedahulu sudahnya. Sudah jadi Islam. Begitu juga nanti kita, kalau kita sampai ke bab masalah luqatah, penemuan. Nah, itu ketika kita menemukan bayi, bayi nih ditemukan, kemudian tidak tahu siapa orang tuanya tuh, kada tahu siapa. Nah, itu apabila ditemukan di negara Islam, negara yang mayoritas Islam, maka bayi itu pun dihukumi Islam. Kalau ditemukan misalnya di Amerika, berarti napa? Kafir bayi itu. Harus diislamakan pulang. Nah, kemudian berikutnya, وعلى شهيد, dan diharamkan jua sembahyang jenazah atas orang nang mati syahid. Kenapa? Karena mereka kada perlu lagi didoakan, sudah masuk surga bedahulu. Ketika sudah tak meninggal dunia, itu roh mereka langsung ke surga. Jadi mereka-mereka orang nang mati syahid ini diarwahi gin kada perlu. Makanya para sahabat Nabi itu adalah nang mahauli, nang maarwahi kadada dahulu. Kenapa? Bubuhannya ke surga berataan, sudah baapa dihauli? Nang kada yakin surga ngini nang diarwahi tarus-tarusan, ya kalo. Nah, jadi haram hukumnya sembahyang jenazah atas orang nang mati syahid. Ini nang mati syahid napa? Maksudnya mati syahid dunia dan akhirat. Begitu juga mati syahid dunia ini diharamkan jua. Kalau orang nang mati syahid akhirat aja, ini haram kada disumbahyangakan. Malah kada disumbahyangakan nang haram, tetap disumbahyangakan, tetap dimandiakan. Misalnya macam orang nang lamas, nah, itu mati syahid akhirat. Orang nang misalnya kena penyakit maag lalu meninggal dunia karena penyakit maag, itu pun mati syahid akhirat jua, itu wajib disumbahyangakan. Nah, وهو بوزن فعيل شهيد, wazan fa'ilun bertambah ya, ya kalo lah, syahidun, wazan fa'ilun. Ini sama wazan alimun, berarti jamaknya kalau syahid itu jamaknya syuhada. Begitu juga alim jamaknya ulama. Bimakna maf'ulin, nah, fa'il bermakna maf'ul. Maf'ul itu kan artinya di. Maf'ul itu jadi napa, objek kah, subjek kah? Nang misalnya kita memukul orang, nang kana pukul tu ya nang maf'ul, nang dipukul tadi tu napa, objek kah, subjek kah gitu. Nah, kenapa jadi bermakna maf'ul? لأنه مشهود له بالجنة. Karena orang nang mati syahid ini diperlihatkan untuk inya itu surga. Diperlihatkan surga. Nah, itu untungnya orang nang mati syahid. Jadi kalau kita nang kada mati syahid, ini kada kawa dulu apa, paling kita dinyamani di kubur aja, tapi kada kawa melihat surga langsung. Kalau orang mati syahid itu napa? Mereka itu langsung ke surga, tapi kada kawa menikmati lagi. Kada kawa menikmati surga, tapi melihat sudah lawan tempat-tempat mereka di surga tu melihat sudah. Tapi menikmati kada kawa. Nah, kalau bubuhan para nabi itu sudah menikmati wahini. Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi berataan itu menikmati dengan kelezatan surga. Nabi Idris termasuk itu menikmati. Kawa menikmati gitu nah. Menurut qaul nah, menurut satu qaul ulama. Nah, kalau orang mati syahid ini kada kawa menikmati tapi melihat aja. Tapi melihat tu gin nyaman sudah ya kalau lah. Macam kita nih misalnya video call, nah guru jar ini duit pian 10 miliar nah, nang pacangan ulun kirim 10 hari lagi. Napa pasti ya kalau lah mana pasti kita napa mendingan melihat aja sudah rasa bahagia banar. Padahal belum di tangan lagi nih 10 miliar itu belum. Tapi melihat sudah. Nah, orang mati syahid mah melihat. Sama lawan orang nang mati kafir tuh. Mereka itu dikubur selain diazab oleh malaikat Munkar Nakir, itu diazab jua pulang anu napa ujar kita tuh hati mereka kena azab jua. Karena setiap hari, setiap waktu inya melihat tempat inya di neraka kena sedih, tangis kan, nyatanya kawa bebulik pulang ke dunia aja. Au fa'ilin, atau syahid itu bermakna fa'il, isim fa'il. Fa'il itu orangnya nang memperbuat. Artinya orang kalau bahasa kitanya tuh orangnya nang memukul tadi. Lianna ruhahu tashhadul jannah. Nah, karena jar sidin ruhnya orang nang mati syahid ini sudah melihat surga. Karena itu kan di dalam beberapa hadis itu ruh-ruh orang mati syahid ini berada di paruh-paruh burung surga itu nah. Jadi inya menonton dari paruh burung surga itu, menonton tempat inya kena melihat surga. Qabla ghairihi, sebelum orang lainnya, artinya orang nang kada mati syahid tadi, inya badahulu sudah melihat tempatnya. Nah, karena itu tadi mun sudah pasti masuk surga tuh apa diaruahi ya Allah lah. Jadi santai aja cari nang keluarga nang kada mati syahid aja nang diaruahi. Wa yutlaqu lafzu syahidi ala man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Wa yutlaqu lafzu syahid, jadi pemakaian kata syahid. Ujar orang mati syahid, mati syahid ya, ujar kita ya kalau itu mati syahid ya, itu mati syahid ya. Nah, itu pemakaian kata mati syahid nitu nah. Nah, kepada siapa biasanya dipakaiakan? Ala man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Kepada orang nang berperang memperjuangkan agama Allah nang tinggi. Nah, fahuwa syahidud dunya wal akhirah. Nah, orang ini adalah orang nang mati syahid dunia dan akhirat, seperti korban-korban perang Uhud, korban-korban perang Tabuk, ya kalau, dan sebagainya. Nah, mereka itu mati syahid dunia dan mati syahid akhirat. Nah, kalau seperti itu maka haram dimandiakan, haram disumbahyangakan, kemudian dikapani ya kada apa-apa, langsung dikuburakan. Ditalkinakan pang, ya boleh-boleh aja ditalkinakan. Wa ala man qatala li nahwi hamiyatin fahuwa syahidud dunya. Nah, dan bisa jua syahid itu dipakaikan kepada orang nang berperang karena ujar kita tuh membela kehormatan suku atau membela negara, bisa jua. Membela negara, atau bisa jua inya ini umpat berperang lawan Nabi karena supan, kena disambat orang munafik jar, atau misalnya karena handak mencari ghanimah, karena berperang lawan Nabi ini pasti manang sudah jar, jadi lumayan dapat ghanimahnya nih, lumayan. Nah, itu fahuwa syahidud dunya, itu orang nang berperang, itu mati syahid. Apabila di perang tu mati, maka inya mati syahid dunia aja, akhirat pang kada. Nah, yang seorang seperti ini napa tetap kada boleh dimandiakan, kada boleh jua disumbahyangakan. Ini mirip-mirip lawan orang nang berperang tadi karena membela agama Allah. Nah, nang ketiga itu ada syahid akhirat. Nah, kalau syahid akhirat ini wajib disumbahyangakan, wajib dimandii. Wajib, kada boleh diterlantarkan seperti syahid akhirat tadi. Bukan diterlantarkan lah, tapi memang dasar kaya itu pang aturan dari Rasulullah. Nah, wa alal maqtulin zulman, dan pemakaian kata syahid itu bisa jua dipakaikan kepada orang nang terbunuh dizalimi. Inya kadada bersalah apa-apa. kadada membunuh orang. Kalau inya misalnya bakas membunuh orang lalu dibunuh, itu kan ngarannya maktulin haqqan, dibunuh dengan kebenaran, di atas kebenaran. Ada nih dibunuh di atas kezaliman, inya kadada apa-apa, langsung dibunuh, misalnya ditembak mati baanam misalnya. Nah, itu napa? Itu syahid, syahid akhirat. Itu tetap wajib dimandii, tetap wajib disumbahyangkan, darahnya tetap wajib diberasihi. Kada kawa disamaakan lawan syahid dunia akhirat tu, kada kawa. Wa ghariqin, dan orang nang lamas. Lamas di mana aja ya, kalau lah di kolam renang gin bisa jua lamas. Nah, ini napa? Mati syahid akhirat jua. Kemudian pulang wa hariqin, orang nang terbakar, misalnya kebakaran tengah malam ya, kalau guring nyenyak banar kebakaran, pas terbakar sekeluargaan, nah tu mati syahid akhirat jua. Itu tetap wajib dimandiakan, tetap wajib disumbahyangakan. Wa mabtunin, dan kena penyakit parut jar sidin ya, termasuk maag, termasuk diare, ai man qatalahu batnuhu kastisqain au ishalin, termasuk jar sidin orang nang mati nang sakit parut karena misalnya muntaber atau diare atau napa lagi maag dan sebagainya. Nah, ini orang nang mati, mati syahid akhirat. Termasuk orang melahirakan meninggal dunia, itu mati syahid akhirat. Termasuk pulang ada orang nang misalnya jatuh cinta lawan seorang perempuan, tapi disembunyikannya di hatinya, bepadah kada, imbah itu pulang melakukan hal-hal nang haram kada jua, sampai inya daripada cintanya sampai kada kawa makan, apang kawin lawan nang lain misalnya biniannya nih, lalu kada kawa makan inya, kada kawa makan, kada kawa minum, kesehatannya menurun, lalu meninggal dunia. Kada bepadah sampai ka mati, kada bepadah bahwasanya binian ngitu nang dicintainya. Tapi tadahulu urang bedatang nih, inya handak bedatang jua mangumpulakan duit dulu. Kada takumpul-kumpul, ngumpulakan duit sudah. Inya kada pernah jua menghubungi. Cuma misalnya biniannya rumahnya di sini, baalat 10 buah rumah, hanya rumah biniannya nih. Nah, jadi dikumpulakannya dulu duit nih. Inya kada pernah jua menagur. Pokoknya dijaganya banar secara agama kaya itu nah. Ngumpulakan duit, takumpul saparu hanya takumpul duit, sakalinya tadahulu nang badatang urang lain, lalu napa? Lalu lesu awaknya nih, lesu, kada kawa apa-apa lagi sudah. Jar. Cuma inya kada bapadah. Inya kada bapadah sampai meninggal dunia gara-gara memendam cinta tadi. Nah, itu orangnya mati syahid jua. Seperti siapa? Qais jar. Menurut riwayat, Qais lawan Laila itu kaya ini. Qais itu mencintai Laila cinta mati kan. Menurut cerita itu kada pernah kalu lah Qais tu kawin lawan Laila. Rasanya kada pernah kawin lawan Laila, sehingga Qais itu jar meninggal dunia karena mencintai Laila. Nah, lalu bagaimana sampai Qais itu meninggal dunia? Hanyar tabungkar itu napa, syair-syair nang sidin buat itu nah. Waktu sidin basyair itu kadada nang tahunya urang. Kadada nang tahunya syair-syair itu. Syair-syair sidin kadada nang tahunya, disimpan aja. Memuji Laila macam-macam kan, macam-macam sudah. Pas sidin meninggal dunia, digagai-gagai rumah sidin lalu tabungkar, lalu banyak bisi syair sakalinya, lalu disebarakan urang. Nah, itu artinya sidin sudah meninggal hanya disebarakan urang. Nah, itu mati syahid kan. Karena itu ada seorang ulama nang bemimpi, "Qais," jar, "ikam di mana wahini?" "Aku di surga," jar Qais. "Kenapa?" "Karena aku mencintai Laila dengan lillahi ta'ala, dengan ikhlas." Nah, fahumus syuhada'u fil akhirati faqat. Nah, mereka-mereka tadi itu mati syahid akhirat saja, kada mati syahid dunia. Amun mati syahid dunia akhirat, kada boleh disumbahyangkan, kada boleh dimandiakan. Amun mati syahid dunia aja, seperti membela negara, membela, apalagi membela suku, atau misalnya umpat berperang lawan Nabi, tapi tujuannya kada karena apa, kada karena berperang agama, tapi berperang handak mencari ghanimah atau karena supan. Nah, itu napa? Itu mati syahid dunia aja. Nah, ini kada boleh dimandii, kada boleh disumbahyangi jua. Nah, amunnya orang mati syahid akhirat aja, itu wajib disumbahyangakan, wajib dimandiakan sama kaya orang umum ai. Kaghuslihi, nah, seperti jar sidin haram memandiakan, haram jua menyumbahyangakan orang nang mati syahid, ai asyahid, walau junuban, walaupun orang nang mati syahid tadi dalam keadaan junub. Tetap kada boleh dimandiakan. Ada kalau ceritanya kan waktu perang Uhud, Rasulullah bakiau lawan para sahabat, "Ayo seberataan kita tulakan ke Uhud untuk berperang menghadapi bubuhan kafir Quraisy." Sakalinya Hanzalah ibnur Rahib itu pengantin baru jar, pengantin baru tuntung mahantup bini, kada sampat mandi wajib lagi tulak. Limbahnya tulak sakalinya meninggal di perang Uhud. Nah, Rasulullah kada memandii. Tetap kada memandiakan Hanzalah tadi. Sakalinya jar Rasulullah, "Aku melihat malaikat memandii Hanzalah." Jadi malaikat nang memandi, mandi wajibnya nih malaikat dulu. Tapi untuk bekas darah tetap ada, kada hilang. Tahu kayapa cara malaikat memandii, ya Allah? Li'annahu lam yaghsil qatla Uhudin, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kada memandii bubuhan nang mati di perang Uhud. Banyak lo korban-korban perang Uhud, banyak. Gara-gara kada menuruti Rasulullah. Wa yahrumu izalatu dami syahid, dan haram hukumnya membersihkan darah orang nang mati syahid. Karena darah ngitu kena aja lebih harum daripada minyak harum di sisi Allah. Apalagi kena di hari kiamat. Amun kawa kita di hari kiamat kena pas bangkit dari kubur tuh, cari orang nang mati syahid aja beparak ke situ, nyaman baunya, kada tapi harum banar kaytu nah. Barang umpat bepingkut lawan mereka-mereka. Dan orang mati syahid ini kawa jua memberi syafaat, entah sampai berapa puluh. Nah, wa huwa man mata fi qitali kuffarin aw kafirin wahidin qabla inqidaihi wa in qutila mudbiran. Orang nang mati syahid itu adalah orang yang mati dalam peperangan menghadapi orang kafir atau menghadapi satu orang kafir. Jadi misalnya kan kalau awal-awal perang, perang Uhud nih, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh para sahabat lewat Rasulullah untuk seikung menghadapi 20. Seikung urang nih menghadapi 20 ikung, kayapa pian? Sanggup lah? Itu bubuhan nang Jaka Tingkir aja ya kalau nang sanggup. Seikung urang menghadapi 20, diwajib. Allah Ta'ala mewajibkan bubuhan sahabat seikung urang menghadapi 20. Nah, itu ngarannya perang melawan banyak orang kafir. Lalu mati dikeroyok oleh 20 orang kafir tadi, mati syahid. Au kafirin wahidin, atau mati menghadapi seikung orang kafir. Nah, setelah beberapa waktu kan, setelahnya itu banyak sahabat nang asa kada sanggup, lalu dikurangi seikung menghadapi 10. Nah, kemudian Islam makin bebanyak, nah lalu seikung menghadapi satu. Lalu berhadapan antara satu per satu, satu tadi bekelahi mati menghadapi orang kafir, nah itu mati syahid. Karena itu pada zaman Rasul tu kada ada ilmu kebal atau misalnya napa, ilmu-ilmu kesaktian nang lain tu kada ada pada zaman Nabi. Pokoknya mengalir apa adanya. Kenapa? Karena Rasulullah pun ya kalau lah waktu perang Uhud luka sidin, gigi sidin sini hancur nah kan, patah kan, patahan gigi sidin, cuma limbahnya gigi sidin patah itu langsung tumbuh seketika jua. Kenapa? Karena kalau seorang nabi itu kehilangan giginya termasuk aib di dalam kitab tauhid tuh. Seorang nabi itu bila kehilangan gigi atau gigi kurang bagus itu termasuk aib jar. Kalau seorang nabi gegaringan tuh kada apa-apa. Atau seorang nabi misalnya ada panuan, nah itu termasuk aib dah. Karena itu setelah gigi Rasulullah hancur, tuh tumbuh langsungnya, sut, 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 tumbuh. Nah, Rasulullah pun kada kebal. Kenapa? Karena nang dicari itu kan bukan kemenangan. Nang dicari di dalam peperangan itu memang kemenangan dicari, tapi napa? Di samping itu ada kesyahidan. Karena itu mun belajar ilmu, kalau bubuhan nang kebal-kebal tuh ya bubuhan nang di Jawa bahari ya kalau nang Kian Santang tuh. Nah, itu memang karena apa? Karena bubuhannya nang dicarinya itu kemenangan, kejayaan. Apa jar kita tuh lah, siapa yang kuat itu nang harat kaytu nah. Nah, kalau Rasulullah kada. Pokoknya kita ikhlas lillahi ta'ala. Mati-mati, kada-kada alhamdulillah. Nah, cuma kalau Khalid bin Walid itu jar menurut cerita, sidin itu selalu mendapat maunah dari Allah Ta'ala. Karena sidin tuh amalannya nang bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un tuh nah, sebelum berperang sidin pasti tulak baca ngitu. Makanya sidin kan kada pernah mati, kada pernah luka di medan perang. Pasti menang terus. Sampai sidin meninggal di atas ranjang kan, lalu sidin sedih. Aduh, jar sidin, kenapa jadi aku mati di sini, harusnya mati di medan perang. Kafirin qabla inqidaihi, jadi mati di dalam medan perang sebelum peperangan selesai. Mati di pertengahan perang. Ini maksudnya kaya inilah nang sidin kisahakan ini, mati syahid nang kada boleh dimandiakan dan kada boleh disumbahyangakan. Nah, ini, jadi orang itu mati melawan orang kafir sebelum peperangan selesai. Wa in qutila mudbiran, walaupun terbunuhnya itu waktu buka, handak menghindari peperangan, dapatnya orang kafir lalu dipenggalnya pinggulunya, atau handak mundur misalnya kan karena kalah jumlah lalu mundur, sekalinya dapatnya orang, disergap orang kafir, dibunuhnya. Nah, ini kada papa, artinya tetap dianggap mati syahid dunia dan akhirat, kada boleh dimandiakan, kada boleh disembahyangakan. Bisababihi ay bisababil qital. Matinya itu memang disebabkan karena peperangan itu. Bukan karena misalnya inya sudah garing bedahulu. Karena itu kan di dalam Al-Quran, "Laisa 'alad du'afa wala 'alal marda." Artinya orang nang garing, orang nang lemah itu kada boleh umpat perang. Nah, kalau orang nang garing misalnya sudah garing, garing banar lalu handak umpat perang, kalinya mati karena garing itu, nah lain tuh. Itu napa, mati syahid akhirat aja, kada mati syahid dunia akhirat, tetap wajib dimandii, tetap wajib disembahyangakan. Ka'an asabahu silahu muslimin akhar khata'an. Nah, misalnya jar sidin seperti mengenainya senjata kawannya orang nang Islam nih. Karena kada sengaja, inya kan nang ngaran perang berkecamuk tuh pasti napa? Parang-parang kawan tuh bisa kana kawan jua kan. Lalu mati misalnya kawan nang kana ngini. Nah, nang kaya apa? Mati syahid jua ngitu, walaupun kana git kawan tadi. Tapi kena kawan nang membunuh ngini jar diwajibkan kena bayar diat. Ada ngaran bayar diat tuh. Aw qatalahu muslimun ista'anu bihi muslimun, ay bihi ay muslimin. Atau jar sidin nang membunuh inya itu sesama Islam jua. Cuma orang Islam ini membunuh inya tu atas permintaan orang kafir. Jadi misalnya kaya ini, ada seikung tetangkap, ai dua ikung orang Islam nih tetangkap. Jadi ujar nang orang kafir nih, "Bunuh kawan ikam, hanyar ikam bebas," jar. Paksa ai inya membunuh kawannya, lalu inya bebas. Nah, itu kawannya tu mati syahid karena dipaksa orang kafir tadi. Aw taradda bi bi'rin hala qitalin, atau gugur ke sumur atau gugur ke jurang, ditunjul orang kafir misalnya, atau misalnya kita beperang, soalnya teundur-undur, pas taka jurang, mati gugur ke jurang tadi. Nah, itu juga mati syahid, tapi waktu beperang. Aw juhila ma bihi wa illam yakun bihi atharu dam. Nah, atau jar sidin kada diketahui kematiannya dan bekas darah kadada jua. Cuma tang ada ja inya mati di medan perang kaya itu nah, di perang berkecamuk, dan inya kada garing, kada apa-apa, kadada angin, kadada hujan, tang ada mati. Bisa aja mati takajut ya lo, jantungan tuh nah, melihat orang menghadapi 10 misalnya, seikung menghadapi 10 meninggal, nah itu bisa dianggap mati syahid jua. Mati syahid akhirat. Nah, ini orang ini kada boleh dimandiakan, kada boleh disumbahyangkan. Nah, nang ini pang, nang ini mati syahid jua, tapi syahid akhirat aja, syahid dunia kada. La asirin qutila sabran. Nah, tidak termasuk orang nang mati syahid. Mati syahid nang kada boleh disumbahyangakan, kada boleh dimandiakan. Artinya amunnya ini mati harus disumbahyangakan, harus dimandiakan. Napa? Seorang tawanan nang dibunuh dalam keadaan kada kawa melawan. Diikat orang kafir misalnya, lalu ditebasnya pinggulunya, panggal kupalanya. Nah, itu fa innahu laisa bisyahidin, itu bukanlah orang nang mati syahid. Maksudnya bukan termasuk syahid dunia. Artinya amunnya mayatnya dijulung ke wadah kita, itu tetap wajib dimandikan, tetap wajib disembahyangakan. Lain lawan orang nang mati tadi di tengah peperangan, itu mun mayatnya kita temukan, itu kada boleh dimandiakan, kada boleh disembahyangakan. Nah, itu perbedaannya tadi. Lianna qatlahu laisa bimuqatalatin, karena terbunuhnya orang ini bukan karena berperang, tapi karena ditawan tadi, kada melawan pulang, dibunuh, mati. Wala man mata ba'da inqidaihi, dan begitu juga bukan orang nang mati syahid, maksudnya kada disamaakan hukumnya seperti orang mati syahid nang bujuran, nang kada boleh disumbahyangkan, kada boleh dimandiakan, apa? Orang nang mati setelah tuntung perang. Selesai sudah perang, Bulikan sudah ke rumah, inya apa, orang ini sakit apa ngarannya jar kita, luka di tubuhnya tuh banyak. Tapi inya kada mati di tengah peperangan, masih hidup, masih kawa bertahan hidup. Nah, wa qad baqiya fihi hayatun mustaqirrah, inya masih bisa bertahan hidup. Hayatun mustaqirrah itu kan masih bisa bertahan hidup. Tapi sudah tuntung perang. Wa in quti'a bi mautihi ba'du min jarhin bihi. Nah, meskipun ujar misalnya ahli medis, ujarnya sidin ini kada kawa bertahan, kada kawa bertahan lagi nah jar. Paling 2 hari kawa bertahan, begitu mati ujar ahli medis. Nah, walaupun diputuskan oleh ahli medis seperti itu, tetap orang nang mati tuntung berperang dibawa misalnya bulik ke Madinah, meninggal di Madinah, itu bukan mati syahid. Artinya maksudnya bukan mati syahid nang disamaakan seperti mati syahid di peperangan. Jadi inya nang mati di Madinah tadi tetap dimandii, darahnya tetap dibersihkan, kemudian disumbahyangakan tetap. Nah, itu. Tapi mun di akhirat pang, inya mati syahid jua. Inya sama aja lawan kawan-kawannya nang mati syahid waktu berperang, sama. Setingkatan aja, sederajat aja, cuma perbedaannya perlakuan ketika wafatnya aja. Mati syahid di peperangan kada haram hukumnya dimandii lawan disumbahyangkan. Tuntung beperang, luka-luka, bulik ke rumah mati, nah itu wajib disumbahyangakan, wajib dimandikan, dibersihkan pulang darah-darahnya wajib. Nah, itu napa? Itu hayatun mustaqirrah wa in quti'a, saudara. Amma man harakatuhu harakatu madzbuh. Adapun orang nang geraknya itu seperti gerak hewan nang disumbalih. Nya hayatun mustaqirrah itu kan napa? Kalau hayatun mustaqirrah itu misalnya pian tuh menyumbalih itik. Nah, nyumbalih itik kalau lah sudah panggal napa, saluran makanan sudah panggal, saluran pernapasan sudah panggal. Mbah itu itiknya masih buka-buka lagi, masih sigar. Nah, itu ngarannya hayatun mustaqirrah. Amun hayatun mustaqirrah, tangkap itiknya pulang, sumbalih baasa, panggalakan pinggulunya. Nah, itu sah. Dua kali nyumbalih sah. Nah, lain mun hayatun mazbuh atau harakatun mazbuh. Itu hewan nang disembelih nang sudah kada kawa apa-apa lagi, macam sapi tuh kurban ya, kalau sudah disembelih saluran makanan lawan saluran napas, limbah itu napa inya jar? Nah, itu kan kayak itu ya kalau. Nah, orang nang misalnya berperang tadi kana timpas macam-macam ya kalau, sekalinya jar kada kawa, nang matanya pina kada kawa bergerak lagi tuh pang. Nah, model kayak koma kayak itu, cuma masih sadar sedikit nah jar. Nah, itu ngarannya harakatun mazbuh. Nah, orang ini indanqidaihi fasyahidun jazman. Mati ketika sudah selesai perang. Jadi perang sudah selesai 6 jam, 7 jam, 8 jam. Perang sudah selesai, tapi orangnya itu masih nang meninggal. Nah, itu jar sidin tu syahid jazman, artinya kada ada khilaf ulama lagi, orang itu dianggap mati syahid, artinya kada boleh disumbahyangkan, kada boleh dimandiakan. Nah, ini kalau kita tetamu kena ya kalau lah nang kaya itu, nauzubillah pang, mudahan aja kita, anak cucu kita napa dalam keadaan aman aja kaya itu dah ya kalau. Tapi mun misalnya terjadi nang kaya ini pang, mau kada mau membela agama Allah Ta'ala, misalnya diperangi bubuhan anu, bubuhan apa, Imam Mahdi turun nih, Imam Mahdi sudah muncul, kemudian kita maumpati Imam Mahdi perang lawan bubuhan kafir, kita mati syahid saat itu, wah nyaman banar am. Tapi itu Imam Mahdi lah, menunggu Imam Mahdi. Amun selain Imam Mahdi kada dulu, kena-kena aja dulu. Harus Imam Mahdi dulu. Wal hayatul mustaqirah, nah, gambaran hayatun mustaqirah artinya masih bisa bertahan hidup, napa? Ma tajawaza ayyabqa yauman aw yaumaini. Orang ini kemungkinan bisa bertahan sampai sehari atau 2 hari. Nah, sama binatang tadi. Binatang nang disembelih sekalinya bisa bertahan seharian atau 2 hari. Nah, itu ngarannya hayatun mustaqirah. Kawa aja kita nyambung lagi menyumbalih. Kemudian ma'ala ma qalahu An-Nawawi Al-Imrani, wala man waqa'a baina kuffarin faharaba minhum faqataluhu lianna dzalika laisa biqitalin. Nah, tidak dianggap mati syahid jua jar sidin orang nang masuk ke sarang orang kafir atau menyelinap ke sarang orang kafir, handak menjadi mata-mata nih kisahnya. Lalu ditangkap orang kafir. Atau misalnya ketahuan orang kafir, faharaba, lalu lari, minhum, dari orang kafir tadi, faqataluhu, dikejar bubuhannya, dibunuh bubuhannya. Nah, itu bukan mati syahid jua jar sidin. Artinya maksudnya ketika mayatnya ditemukan, wajib dimandiakan, wajib disembahyangakan. Tapi mati syahid akhirat aja gitu kan. Tetap aja jua tagabung lawan orang nang mati syahid nang di peperangan tadi, sama aja di akhiratnya. Li'anna dzalika laisa biqitalin, karena jar sidin kematiannya itu bukan disebabkan berperang, ya jadi mata-mata tadi. Nah, kama afta bihi Syaikhuna Ibnu Ziyad rahimahullah. Wala man qatalahu ightiyalan harbiyyun dakhala bainana. Dan tidak dianggap mati syahid jua jar sidin, misalnya kayak ini, orang kafir menyamar jadi orang Islam, kemudian masuk ke perkumpulan orang Islam, lalu sakalinya orang kafir ini napa membunuhi, pas sudah misalnya inya ketahuan lalu dibunuhnya, bubuhan orang Islam ini dibunuhinya atau diracuninya atau diapainya lah. Nah, itu napa matian orang Islam tadi, itu pun juga bukan mati syahid akhirat, mati syahid dunia. Jadi tetap wajib disembahyangakan, tetap wajib dimandiakan. Naam jar sidin, in qatalahu an muqatalatin kana syahidan. Jika memang misalnya sebelumnya ada peperangan, misalnya antara Yahudi Bani Quraizah lawan Rasulullah ada peperangan kan. Kemudian setelah itu ditunda dulu peperangannya. Kenapa? Karena misalnya anu, apa ngarannya jar urang tuh, Asyhurul Hurum, bulan-bulan nang dihormati kan kada boleh menurut Arab tuh, anu apa, beperang tuh kada boleh. Sakalinya ada nang menyelinap masuk ke camp para sahabat misalnya, lalu dibunuhinya dengan sembunyi-sembunyi, misalnya jadi ninja bubuhan musuh nih, dibunuhinya. Nah, itu bisa aja dianggap mati syahid. Kenapa? Karena sebelumnya ada peperangan. Bisa. Jadi tetap kada boleh disembahyangkan, kada boleh dimandiakan tadi. Cuma wa kuffina nadban syahidun fi thiyabihi allati mata fiha. Dan sunat dikapankan orang nang mati syahid itu dengan pakaian nang inya pakai waktu mati dalam peperangan itu. Jadi misalnya ini maksudnya pakaian nang memang biasa dipakai, macam baju kan lain, baju perang, tupi perang lawan tupi-tupinya kada kan, tupinya tetap dipacul, baju perangnya tetap dipacul, baju dalam aja nang ditetapkan kayak itu nah, nang kada boleh dipacul. Wal mulattakhatu biddami aula lil ittiba. Nah, pakaian nang berlumuran darah itu lebih utama dipakaiakan lawan inya. Jadi dipakaiakan, imbah itu dimasukkan ka liang lahat. Walau lam takfihi bi an lam yastur kulla badanihi tummimat wujuban. Nah, seandainya pakaian nang dipakainya itu kada menutupi pang ke seluruh badannya, kada cukup, nah, maka tummimat nadban, disempurnakan wajib. Wujuban di sini disempurnakan, misalnya ditambahi kain nang lain. Imbah itu dikapanakan ka wadah nang orang mati syahid tadi. La fi haririn labisahu li daruratil harbi fayunza'u wujuban. Amunnya inya memakai sutra, inya kan semalam sudah ada kalau kita bahas orang nang berperang itu diperbolehkan memakai sutra apabila kadada pakaian lain, atau misalnya karena ada tujuan nang penting, misalnya mengutani musuh, atau karena sutranya itu mengandung napakah, ketika ditimpas itu napa kada tambus kayak itu nah. Nah, itu bisa. Nah, lalu orang ini rahatan memakai sutra mati syahid, mati di dalam peperangan. Nah, itu sutra nang dipakainya itu walaupun berlumuran darah wajib dicabut. Kada boleh dipakaiakan, dimasukkan ke dalam kuburan, kada boleh. Ini apabila lakian, cuma nang bahari itu nang berperang ya lalakian ya kalau dah. Kalau bebinian jadi bubuhan medis-medis saja. Nah, kemudian berikutnya wa yundabu ay yulaqqana muhtadirun walau mumayyizan alal aujah asy-syahadah. Dan disunnatkan kita nang masih hidup, nang masih sehat, itu mentalkinkan orang nang hampir meninggal dunia, orang nang hampir mati. Kita lihat nih pina hingal-hingal sudah handak mati. Nah, itu sunat di kita talkinkan. Walau mumayyizan, walaupun orang ini belum balig, tapi sudah mumayyiz. Misalnya umurnya sudah 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, nah itu kan sudah mumayyiz, tapi inya dianggap belum balig. 6 tahun, 7 tahun tuh belum balig, belum wajib sembahyang ya, belum mukallaf. Nah, tetap disuruh napa? Disuruh membaca dua kalimat syahadat, disuruh membaca la ilaha illallah jua si anak kecil tadi. Nah, jadi ada pertanyaan, tapi kenapa jar kalau anak kecil itu di atas kuburnya kada perlu ditalkinkan? Karena inya kada mungkin ditanya jua oleh malaikat. Bilanya seseorang anak itu meninggal dunia di bawah umur balig, ya tadi mulai 10 ke bawah, 7 tahun, 5 tahun, apalagi nang 2 tahun, apalagi nang 2 bulan, 3 bulan meninggal dunia. Nah, itu kada mungkin ditanya malaikat sudah dalam kubur. Inya nang ditanya malaikat tuh orang-orang nang dewasa aja macam kita-kita nih nah. Masuk kubur itu aja nang ditanya. Kalau kekanakan nang belum dewasa itu kada ditanya. Cuma tetap kita dianjurkan maamalakan sunnah Rasul itu mantalkinkan inya waktu handak mati tadi tetap. Tapi mun sudah mati dikubur kada perlu ditalkinakan, bulikan aja sudah kita. Diarwahi pang kada perlu jua, napa nang diarwahi, inya aja kadada di mukallaf ya kalo lah. Nang di bawah umur tadi. Nang maniga hari inya sudah masuk surga. Baapa lagi nang menyatu hari tu buang-buang duit banar ai ya kalo lah. Baruhan tu kan kada wajib, sunat aja. Napa asy-syahadah nah nang ditalkinakan itu kalimat syahadat. Ai la ilaha illallah faqat jar sidin, la ilaha illallah haja. La ilaha illallah. Cara mentalkin pun jangan memaksa. Misalnya jangan pulang lakasi lakasi langsung la ilaha illallah. Nah, jangan. Anu aja kita la ilaha illallah. La ilaha, jangan misalnya lakasi lakasi lakasi. Nah, itu jangan, kada boleh kaya itu. Kena makin apa, makin tegang orang kan menghadapi sakaratul maut. Li khabari Muslimin, karena jar sidin hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, laqqinu mautakum ay man hadarahul mautu la ilaha illallah. Tuntunlah orang nang hampir mati di antara kalian dengan memakai kalimat la ilaha illallah. Ma'al khabari sahih, jar sidin disertai dengan khabar sahih jua, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ay ma'al faizin. Siapa nang akhir hayatnya itu membaca la ilaha illallah, maka inya pasti masuk ke dalam surga, ay ma'al faizin, bersama orang-orang nang beruntung. Yakni maksudnya kaya ini, orang itu kada bakal disiksa sama sekali. Nah, kaya itu nah. Jadi orang nang mengata la ilaha illallah di akhir hayatnya, orang itu matinya pasti husnul khatimah sudah dan kada disiksa sama sekali. Nah, wa illa jar sidin, maknya kan kaya ini, dakhalal jannah ma'al faizin kan, masuk surga bersama orang-orang nang beruntung. Nah, wa illa amunnya kada diartiakan masuk surga bersama orang nang beruntung jar sidin, kena banyak orang nang salah paham. Berarti orang nang kada mengucap la ilaha illallah masuk neraka lah. Nah, kan salah paham kena. Karena itu jar sidin, fakullu muslimin walau fasikan yadkhuluha. Setiap orang nang Islam, asal orang itu Islam, napa maksud orang Islam? Yakni beriman kepada Allah, beriman kepada para rasul, beriman dengan kitab-kitabnya, beriman dengan malaikat, beriman dengan qada dan qadar. Napa lagi rukun iman nang keenam? Iman kepada Allah, Rasul, kitab, malaikat, kemudian qada dan qadar. Nah, kada ingat lagi ulun lah. Hah? Hari kiamat lah, beriman kepada hari kiamat. Nah, asal rukun iman nang anam ngini aja pian percayai 100%, pian kada mendustaakan, pian pasti masuk surga. Jadi modal kita untuk masuk surga rukun iman nang anam ni pang. Cuma apabila kita kada beribadah, meninggalkan sembahyang, mabuk-mabukan dan sebagainya, nah itu masuk neraka dulu, hanyar masuk surga. Nah, modal kita menghindari neraka, jadi modal kita masuk surga itu tauhid. Makanya kan perlu jua kita belajaran tauhid ya kalo lah, nang mulai sifat 20, napa lagi anu para rasul, mengenal rasul dan sebagainya, itu perlu jua kan, karena itu modal kita masuk surga. Nah, modal kita menghindari neraka itu ya fikih, sumbahyang, puasa, bazakat, bahaji, kemudian lawan orang bagus kan, kada membunguli. Nah, itu modal kita masuk surga. Modal kita menghindari neraka tadi. Modal masuk surga tauhid, modal menghindari neraka fikih. Nang kita baca malam ini napa? Ini modal kita menghindari neraka. Modal kita menghindari neraka. Nah, kalau nang tasawuf itu modal kita hidup dunia bersama orang banyak kan, kaya apa bergaul kaytu nah. Supaya kita napa? Supaya kita aman hidup kaytu nah. Nah, itu mau tasawuf. Karena itu jar sidin, setiap orang nang mati dalam keadaan Islam, walaupun misalnya korupsinya 2 triliun, apalagi 10 anu behitu pulang ke pembatuan sebulan lima kali misalnya, imbah itu pulang mabuk-mabukan, pengedar narkoba sampai puluhan kilo dan sebagainya, tapi inya Islam, tetap inya masuk surga kena. Atau misalnya napa, menyuntan duit kita, ya Allah, maambil tanah urang misalnya kan 10 hektar, menyuntan motor urang misalnya kan, ini kan viral ya Allah, Honda Jazz dibawanya lari. Nah, itu napa? Itu asalnya Islam mati masuk surga jua. Cuma jar sidin walau ba'da azabin, namun jar sidin setelah diazab. Jadi urusan misalnya Honda Jazz itu berapa? 160 juta harganya. Nah, setiap per 1 rupiah berapa disiksa di neraka? 1 juta tahun kali 160 juta, berapa juta tahun disiksa? Nah, itu dulu. Kada sumbahyang kan setriliun-triliun tahun, sekali kada sumbahyang aja setriliun tahun diazab di neraka. Nang itu dulu nang dirasakannya. Nang korupsi 5 triliun misalnya, setiap 1 rupiah tadi misalnya 1 juta tahun kali 5 triliun berapa? Itu pang dulu. Tapi imbah itu napa? Imbah tuntung diazab, hanyar ai masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena ada imannya tadi. Nah, begitu juga. Nah, karena itu kan bubuhan kafirnya kan kada beiman lawan rukun iman nang anam tadi, kada beiman. Karena itu napa? Karena itu mereka selawasan dalam neraka, karena inya kada ada bisi modal untuk masuk ke dalam surga. Nah, karena itu kan bubuhan orang nang kafir ini, inya masuk ke dalam neraka apabila inya sudah dewasa, berapa tahun umurnya, 10 tahun misalnya, mulai dari umur 15 tahun, anggap aja balig 15 tahun, sampai umur 60 tahun hanyar mati orang kafir nih. Nah, 15 tuh sampai umur 60, 45 tahunan ya kalo lah. Nah, 45 tahun tuh inya dulu diazab karena kada sumbahyang, karena kada puasa, karena kada bezakat. Itu orang kafir diazab. Limbah tuntung selesai, selama 60 tahun kada sumbahyang, kada bezakat tadi, hanyar itu azab nang kada beiman lawan Allah Ta'ala aja lagi seumur hidup. Kadada, ujar malaikat Malik kan, وقال يا مالك ليقض علينا ربك. Wahai apa kami artinya nih tuntung diazab di neraka nih, ujar malaikat Malik. Ikam selawasan di sini. Hah, jar. Kenapa? Gara-gara ikam kada beiman. Ya kan ikam beiman Allah Ta'ala, tuntung diazab gara-gara kada sumbahyang, selesai, ikam kawa ke surga, jar malaikat Malik. Gara-gara kada beiman, lalu ai ke neraka. وإن طال, jar sidin, walaupun azabnya itu lawas. Jadi kita-kita nang misalnya nang mudahan ai ya Allah, nang kada kena azab neraka, nah nyantai dulu kan. Jadi tuntung hari kiamat tuh langsung masuk ke dalam surga, nah barokoan di surga kan terserah ai lagi ya kalau di surga tuh barokoan, begitu main gupla misalnya nih. Nya kan di surga sudah kada ada lagi anu larangan. Handak minum khamar kan. Jadi di surga itu minuman paling nyaman aja minuman khamar. Khamar surga itu paling nyaman. Minum khamar bersama ya kalau nah anggur misalnya nang 100 tahun anu disediakan jua di situ kan, anggur napa ngarannya misalnya kan, minuman misalnya di situ nah. Melihat nang bahari nang korupsi nang duit kita nang triliunan tuh, kita nonton aja dulu nah. Minta misalnya, ya Allah tampilkan LCD, minta misalnya orang nang korupsi nang sumalam tuh, misalnya menteri sosial nang korupsi 5 triliun tuh, kami handak menonton kaya apa inya disiksa. Nah, kita rami barokoan melihat nah, sampai puluhan tahun hanyar masuk surga. Tapi imbahnya sudah masuk surga tuh kada ada lagi pang bahapak-hapakan tuh, kada ada lagi. Anu aja lagi kan, selamat datang ya, ikam sudah melewati siksaan ya, masuk surga alhamdulillah tuh kan. Di surga itu bahasa kitanya tuh kayak ini. Andainya misalnya orang nang preman pemabuk misalnya taubat lalu masuk ke sini, senang banar kalo kita. Nah, kaya itu jua limbah tuntung disiksa tuh, lalu kita menyambut orang nang bakas kena siksaan tuh dengan senang hati, rame kan. Alhamdulillah bertambah pulang kawan kita masuk ke dalam surga aja. Nah, kaya itu kan. Asalnya inya disiksa dulu di neraka aja. Tapi mun kawa kita jangan sampai singgah di neraka, ya kalo. Wa qaulu jam'in, dan adapun pendapat ulama, sekelompok ulama nih ada nang berpendapat yulaqqanu Muhammadur Rasulullah aidan, ditambahi jar sidin, batambah Muhammadur Rasul, jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ditambahi ngitu, Muhammadur Rasul ditambahi. Li'annal qasda mautuhu 'alal Islam wa la yusamma musliman illa bihima. Nah, karena jar sidin, menurut pendapat para ulama nih, nya kan para ulama nih berbeda pendapat jua. Nang saikung berpendapat kaya ini. Karena munnya bertambah Muhammadur Rasulullah itu kan tujuan inya mati itu kan mati dalam keadaan Islam kalo jar. Kada kawa dinamakan orang Islam mun kada banyambat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu menurut satu pendapat. Nah, pendapat ini mardudun, ditolak. Kada. Artinya kada kawa diterima pendapat ini. Tetap nang kita talakinakan lawan orang nang handak mati itu la ilaha illallah aja cukup. Kada perlu bertambah Muhammadur Rasulullah, kada perlu. Karena ini pendapatnya ditolak. Li'annahu, bi annahu muslimun, karena ini jar sidin sudah Islam, apa lagi diislamakan bahasa jar sidin. Jadi la ilaha illallah cukup sudah. Wa innamal qasdu khatmu kalamihi bi la ilaha illallah liyahsula lahu dzalika tsawab. Nang dimaksud dengan mentalkinkan inya dengan la ilaha illallah itu, jar sidin, napa? Itu menutup perkataannya dengan la ilaha illallah supaya tercapai pahala nang dicari, yaitu masuk surga. Sesuai dengan redaksi hadis. Di redaksi hadis jelas banar la ilaha illallah aja. Kada ada besambat Muhammad Rasulullah. Jadi kita maumpati redaksi hadis saja, ujar para ulama nang bujur nih. Nah, kemudian wa bahsu talqinihi ar-rafiqul a'la atau ar-rafiqal a'la li'annahu akhiru ma takallama bihi Rasulullah mardudun. Nah, ada pulang ulama nang membahas nih. Nang ditalkinakan kepada orang mati itu jar rafiqul a'la. Jadi menyambat rafiqul a'la, rafiqul a'la itu kan artinya derajat nang tinggi. Jadi rafiqul a'la, rafiqul a'la. Nah, itu aja nang ditalkinakan jar para ulama nih, ada nang membahas pulang. Jadi pembahasan ini pun juga ditolak. Jadi ulama nang mamadahakan mentalkinkan mayat dengan rafiqul a'la tu napa? Karena Rasulullah itu akhir kalam beliau menyambat rafiqul a'la, ummati, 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 rafiqul a'la. Meninggal Rasulullah, kadada menyambat la ilaha illallah Rasulullah tu, kadada. Nang padahal kan sidin nang mengeluarkan hadis, siapa nang akhir perkataannya la ilaha illallah, ya kalo, sidin. Tapi kenapa jadi sidin akhir kalam sidin nang ummati, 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 rafiqul a'la? Meninggal sidin, kadada menyambat la ilaha illallah Rasulullah tu, kadada. Nah, napa maksudnya? Nah, itu jar sidin, kita mentalkinkan kepada mayat rafiqul a'la pun jangan jua, itu ditolak jua. Meskipun Rasulullah akhir kalam sidin rafiqul a'la. Nah, napa? Bi anna dzalika li sababin lam yujad fi ghairihi. Karena jar sidin nang memakai rafiqul a'la itu suatu perkara nang tidak ditemukan pada selain Rasulullah. Hanya Rasulullah aja nang boleh nang kaya itu. Nang lainnya pang kadada. Kenapa gerang? Wa huwa annallaha khayyarahu fakhtarahu. Modelnya tuh kaya ini. Rasulullah itu ketika hendak mati, ditampaikan Allah Ta'ala pilihan, banyak pilihan. Nah, Muhammad, ikam pilih, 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 ini napa nih, napa nih, napa nih, ini. Jadi Rasulullah memilih napa? Fakhtarahu rafiqul a'la, lalu sidin memilih rafiqul a'la. Jadi Allah Ta'ala memandiri sidin, kemudian napa? Jar sidin, pilih Muhammad, ikam nang mana? Ulun memilih rafiqul a'la. Cabut malaikat ai sudah. Artinya Rasulullah memilih tempat nang tertinggi. Mungkin lah banyak saku ya kalo waktu itu. Nah, nang seperti ini, kejadian mati nang seperti ini kada pernah ditemukan kepada selain Nabi. Kalau misalnya Syekh Abdul Qadir Jailani misalnya ditawari jua tempat, kadada jua kan, atau tuan guru nang mana, nang wali besar nang mana ditawari sama Rasulullah, kadada. Hanya Rasulullah satu-satunya nang ketika handak mati ditawari macam-macam, lalu sidin memilih Rafiqul A'la, meninggal dunia. Wa ammal kafiru fayulaqqanuhuma qat'an ma'a lafzi asyhadu liwujubihi aidan. Nah, adapun misalnya kita tadapat Cina lah, urang kafir misalnya Cina, kita kawan akrab banar lawan Cina nih. Nukar barang macam-macam lawan Cina, kafir Cinanya nih. Sakalinya napa? Pas kita ada di toko situ, Cinanya handak mati sudah. Nah, kita napa? Kita boleh mantalakinakan si Cina tadi. Fayulaqqanuhuma qat'an ma'a lafzi asyhadu liwujubihi aidan. Jadi kita talakinakan jangan la ilaha illallah, tapi bertambah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu nang ditalakinakan lawan inya. Jadi asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu, ya misalnya asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu. Mati, belum sempat menyambatnya asyhadu an la ilaha, mati. Nah, masuk neraka misalnya seumur hidup. Itu napa? Kada kawa lagi ya kalo. Tapi mun misalnya Cinanya kawa pang baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah jar. Kawa. Nyaman banar tuh masuk surga langsung tuh. Ya Allah, soalnya inya mati dalam keadaan Islam tadi. Mana baibadah kada, bejakat kada, bahaji kada, mati dalam keadaan ngitu. Pas kita ada di toko situ misalnya mantalakinakan, nah bagus tuh. Idz la yasiru musliman illa bihima, karena jar sidin kada kawa menjadi orang Islam kecuali dengan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tadi. Kada kawa orang kafir. Amun orang nang sudah Islam cukup napa? La ilaha illallah aja cukup. Wa an yaqifa jama'atun ba'da dafni indal qabri sa'atan, dan yaqifa inilah ada dua makna. Jadi yaqifa ini ada dua makna. Yang pertama maknanya bertahan. Kalau kita maknaakan bertahan, berarti napa? Berarti boleh duduk, boleh berdiri. Ya kalau bertahan. Kalau kita maknaakan dengan makna nang khusus yaitu berdiri, berarti ngarannya para jamaah nang mahadiri pakuburan itu sunat berdiri. Berdiri di samping kubur si mayit sebentar. Yas'aluna lahu at-tasbitu wa yastaghfiruna lah, untuk memintakan ampun dan memintakan ketetapan imannya. Jadi kalaunya kita memaknaakan yaqifa ini bertahan, disunatkan bertahan para jamaah di sisi kubur si mayit tadi satumat, maka boleh aja ada nang duduk, ada nang badiri boleh. Tapi kalau kita maknaakan berdiri, maka para jamaah nang batahan di sana itu disunatkan berdiri terus-terusan. Macam di sebelah sini ada gin nah. Jadi di sebelah sini lawas sekali lagi. Oh, parak aja nah. Tapi mungkin bisa kada sampat so kita menghabisakan malam ini. Padahal sedikit banar lagi nah. Sampai bab zakat kena. Ini membicarakan masalah duit rame ini kena masalah zakat nih. Nah, jadi orang nang mantalakinakan itu disunatakan beduduk, orang nang hadir di sana nang kada umpat, ujar kita nang mandangarakan mantalakinakan itu di dalam kitab sini waqafa, artinya kalau kita terjemahkan dengan berdiri berarti itu mulai awal talakin sampai tuntung talakin sampai ka bulik, orang nang selain mantalakinakan tu berdiri tarus-tarusan sampai ke tuntung. Orang nang mantalakinakannya nang boleh duduk. Nah, kalau misalnya yaqifa itu bertahan, kita maknakan berarti orang nang hadir di situ terserah aja, handak duduk boleh, handak berdiri boleh. Cuma mun ada orang berdiri terus-terusan itu nang afdalnya. Kayak itu tuh nah. Jadi misalnya ulun kan kada umpat misalnya mantalakinakan nih. Lalu ulun mahadiri orang-orang pemakaman aja. Nah, itu seluruh nang hadir mulai awal sampai akhir nang kada umpat mantalakinakan tuh berdirian aja terus-terusan. Berdirian aja terus-terusan, jangan beduduk. Nah, itu. Nah, nanti minggu akan datang kita lebih rincinya lagi menjelaskan. Nah, kemudian wa talqinu balighin, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada pertanyaan kah?